Sikok mangkok bai kuplong tabuk haste shalbaria karei nok nogo habui sikok rok tabuk rang nok kari bo rangchak ni mane khni rok khogi tongo nogo borok kri sep nai nai borok naitugui no omhai khlai rangchak no khobui rang rok khogi tongo tabuk jotono saimano haste o fekchangni mani bai koboljak haste ni sikla rok tei o fekchangni mani chana ni bagui rang kring bai akarjak angui da buni nok nok habui rangchangni mani rangri rok khongnani nangkhana abno kari bo mutai nok sudu se yokliya mutai nok bo habui mutai ni rangchangni mani rok khokjagi tongmani koktba shalbaria yang ni kasoi tongmani abo haino hai koktma kasai ferfika khungcha nogo sikok habui rang 50,000 no khobui 15 lakh ni rangchak khogui tlangi thangpaikha horchani horono sikok rok samo sitra tangnai rok koktmangkha yang Bodjongnagar PS ni bisingo khopjaknai Ramnath Kaprani Subol Debbormani nukhungni Godrej bisingni rangchak tei rang 50,000 rangchak 15 lakh ni Godrej sobai no borok nogo krisani horchani horo sikok rok khogui tlangi thangpaikha phiaba o sikok rok sabo biyangni bahaike phai borok rangchak khogui tlangkha saimanliya tamni hinba Subol Debborma song borok khumulungo thangjak tongmani o sepnai no sikok rok nogo borok kri nai no habui nogo rangchak 15 lakh ni rang 50,000 ni khogui thangmani kaisa kotor patimung miyani horo haini bagai o patimung no tui no thanao bahaino complain diwi jakha rangchak tei rang kmamano tui koktmao tai busaimankha Subol Debborma bo khoroksa Tripura State Rifle TSR sebuk khlai tongnai tabuk sebuk khlai tongnai khoroksa nai muthangni bini nogo stuse sikok rok kha kotor bai khlai borok rangri tei rangchar khogi mano tongkhana hingke tongko song borok rokni nukhungo habui rangchakri chak rangni khongnani borokni tebo kha kotor ongai phaire rogo paithago Subol Debborma songkoikha je borok phano khogui tlangkha rangchak tei rangno te sakai phano borok nukhungo no kifili refai nong tonhunei koikha koktma thumnai rokni bisingtui tin moi song miyawo moni para thango mane bini baginane bin pade jane bosajala bade ro gani jago noksai bere kalangkha fungai kya bosawoi makang suna sakang waga darane gate khulupuro o doga kihi sakai khulujang nokha do nungmani yagulo ang habliya nok bisingo tebisang yang te guriwo yang doga nai phejuka aro tala bokhojang nokhangkai oboni pore ngai tomongkha ang nogo khaiji thanga ama sorono tai dara songna hintu bakya hintu woi halai haboi noga hamoni yagulo Godrej rok yang Godrej rok bokhojang nokha nungmani pore ngai moisino phung khayoka te jate gostirona amchani ta gana gini borno phung khain pore haibe iko obostata yasunota Sunday hot kemnu bo nungma bo kere tabo somno hane khlainai onde haitai ko wan somoni ba tabo tomoni sanai pararota elkarota poranya thanai bo baido kamabo angkai wan somote gamono mane elkar ni borok krisra tok mane gamai maya onok ni borok gerain thangmone amchai borok ba gana yinin borok ba elkar basin borok sara bunyeng borok to mane khogi maya ante haita longnai nichoi elkar basin mas musla tongnai ante haita bono ta sonde hamulo jenok malile borok thangmone bo kai an mo ne para khumulung angka mo ni para kha jaga bo ngai ta muwani para khumulung borok gerain thanglai mane ta ikasna ta mien atuk da koto ha mien da koto mien nok ni koto miya sari ko thango miya sari ko pasta digire ko thangana borong ante haita nin mongke han mong omri de barma ang kono khlaya hano dukano re jong kini parangka Ramdas Kaprapara post office dinabondo PS Bodjongnagar miang ingko sarini pasta rogo thangnang an nogo berejani kumulungo ingke talaro ruya ko nohor thangka ingke punga kengke nogo siko hapkani khana kata ani baini busla ne oro sabi kalang thangmani bo pungai ke wahada rok nan phake tok ro pheuna ne pun ro pheuna ne haipro ke bo nukhata nukhangka anu saka muam tem tingsa ingke aji tini na bo base phake haine bemane nukha ba hanyo kamu wansuk obo to parani borok elkani borok sara to obo tai ke bo ngia mia thangpur obo yang kan nungus tong na ta nogo borok rui
aboni bagay no sujug man jakhana onto ni wanso kata angke tam ko ma khanu ko nuk bebang no sonno je tomani rangchak ni manai tomani bebang no tang thangma ke ga rang rok tongma rok botang ba ke beng sa rangsa ko dos mari ni rangchak ni mari pren 15 lakh rok ni uporangan kes ke tam kes rang 50,000 tong tam ko ini kan tam khai ang to उनको त्रिपुरा स्टेट फिर उनको TSR खाई तो kes खाना रो कोन कंप्लेन रखियो खाना कम्प्लेन खाई क्या तब 10टा समय थांगे एप्लिकेशन रखाई साथा एप्लिकेशन लिने दोस्त सुन 10टा समय बे जे खोगै दंनाय रो बरम रो नाय नाय गथ नुंनाय नोंथां सानांगौ अब तो बरक माने रक किफ्ली रख के बा जानाय हिन दंफां के जेतलनाय रक मा खांका बा नीन आलमु सुबल दे ब्रह्मा para para रामनाथ कपरा उनके दीनाबंधु पुष्पपुर दीनाबंधु बुर्जुनगर पियास रांचाक रिचाक अब जतन कमाई खा रांग बो 50,000 उनका रांचाक बो एमने करे हिमन 15 लाख रंगनि ऊपर के ऊपर से मानन आगे दिन समसु उनका ताबो दते बारी खाना उनका जतन सितलंग बाय खेबर कोन से कलंग लिया वो न फांग दगाते तालारि कलंग मनाय तिन बम पखो के हाबो केमन कोन संजो हरो को सब रो खोकना अब तो साइमिया मतम खाय बुनि एलाकानि बरो साइमानाय सिनो एलाकानि बरं साइमानाय त्याबोबा और नि गाना गिनि बरं नबो जुगाजुग दङ नबो मसके खगि मानु न बिसिरंनि माने रङ नर कोइटा थांनि नक मे सारिंनि 5टाव थांसो नि कोइटा रो खोकना कोन संजो हरो तम माने कोइटा रो खोकना अब वाते वाखा वाते रगन खकना हनि बाता नङनि आके रङ न खकना बर ते है गाय जे जाफन फाना थांखा गाय बुयम ते जन सादर किसा सुनो साहाजुबा तो ते का मानानि नांनायचे माने बुयसनो साहातो ताय को माने खंनाय रग फालैनि बिले ब ए बागे कय क्यासो बुनो बाला कंसा गसु देरबोरी जुंका जन का वाकुम कट जरसा उनका रांसिन तांनो उनका रिंग कट जरसा दङ तप कल न पाजुरा दङ उनका त येसदम कान्यो नपुरक दं ता रुफानिका आमसो के रंग केस के बसक रां केस का 50,000 कावन के न बाबू जे खोगै दंनाय दङ बा ताम सानाय बरन ताम कक सानाय ताम बो बाके फिरम जैसे का बोनो बरं खगै पन तलांखा ब जैसे का बोनो र फाइतो अब न साता अंखा आसे रांनि माने बले अब हाइते आन मुंका अर्चना देब्रमा kalai no saya kalai kata ba bahai ke saya awa hai para ro soli tong mani tine hai khana ta kaisang na agot na ro awa hai saya no kalai tungo abu ke bo yan bahan se kusun na ko no abu mani ko ma tungo ताम को मा खाने bini rangsa bisa kai kru ro ni mani ro jotona sokat kama ga bini jibon je sare kru ni mani ro kama ba ka ra rangri ro kama kha abu kam ri sana sengule pun to khaja ko khatara ro ke tulang liya je rangsa risang maka abun नक kama को के जतन तलांग होता oh rangsa risang sini telang ka wa pun to tong khatara khaja ke tulang liya wa bo tong telang ya ngka ba hai ro ngka ba ke sing tong nai o para ro go ngai je telang nai ro ba khai ro go pisa phi ro go re phanyang to bono के वो शिबक तो फिरक तो रखैगला के वो नेक्स्ट टाइम कुन जारो न खोंगा बरो तो साइट न शिकक न बरो Bong no. अब ताम साने बरो नेक्स्ट टाइम sikok do sikok no tabung no manja khan ka bong no buti sastri man ab sang na nyam sum su pisa apte hage bor no bukhan sabai kalang ni bele ke saya kalayo doga sabai kor ke sabai amte hage kalang ni bele kai saya ni te kalayo tong jatan thani ka e ka sa te nyan khok